Hello everyone, I'm Kresna. Welcome to my YouTube video channel. Di videoku kali ini, aku akan berbagi cara bagaimana membersihkan salah satu equip para gamer, yaitu keyboard. Berhubung liburan akhir tahun sudah dekat, jangan lupa menyempatkan diri untuk membersihkan dan merawat equip gaming kalian agar performa dan kenyamanan saat bermain tetap terjaga ya. Oh ya, aku juga ingin mengucapkan selamat Natal dan Tahun Baru serta galungan dan kuningan bagi kalian yang merayakan ya. Oke, tanpa basa-basi lagi, yuk sekarang kita eksekusikan. Langkah pertama yang kalian harus siapkan adalah niat. Karena segala hal yang ingin dikerjakan harus memiliki niat yang jelas dan jangan lupa untuk berdoa. Mohon maaf, sekadar mengingat. Nah, di sini aku menggunakan mechanical keyboard dari Corsair K70 RGB seri MX dengan red switch. Nah, setelah persiapan semua sudah selesai, sekarang kita bisa mengoperasi si keyboard dengan melepas semua keycapsnya menggunakan key puller. Melepasnya bisa dari mana aja, terserah kalian. Yang penting berhati-hati dan menaruh keycap yang sudah dilepaskan ke tempat yang lebih aman. Setelah kita melihat debu dan kotoran yang menempel pada bodi keyboard, sekarang kita membersihkannya menggunakan sikat kecil ini, dan usahakan bodi keyboard itu miring agar lebih mudah menyikatnya seperti ini, dan usahakan menyikatnya dengan satu arah ya. Nah, setelah membersihkan debu dan kotoran menggunakan sikat, sekarang kita menggunakan cotton bud untuk membersihkan kotoran-kotoran yang menempel pada sekat-sekat antara switch satu dengan switch yang lainnya. Caranya adalah menggosokkan cotton bud yang sudah diberi cairan cleaning kit ini, digosok pada sekat-sekat switch dengan secara perlahan dan satu arah. Setelah itu dibersihkan menggunakan kain dan hati-hati jangan sampai terkena pada PCB yang ada di dalam keyboard tersebut. Oke, aku udah membersihkan seluruh permukaan yang ada di bodi keyboard ini. Nah, bisa dilihat perbedaannya. Tadi terdapat kotoran-kotoran dan debu yang menempel di bagian sini, bagian ujung sini. Sekarang sudah menghilang. Nah, sekarang saatnya kita membersihkan pada keycaps ini dan sekalian memasang kembali pada bodi keyboardnya. Oke, kita membersihkannya dengan menggunakan liquid cleaning kit ini yang disemprotkan pada kainnya, lalu membersihkan agar debu-debu yang susah menghilang tadi itu bisa terangkat. Kalau aku boleh menyarankan, lebih baik kalian memasang keycapsnya itu dari sisi satu arah, misalnya dari kanan menuju ke kiri atau dari bawah menuju ke atas. Oke, ini yang terakhir keycapsnya, dan semua sudah terpasang seperti semula. Nah, berarti udah selesai. Sekarang bisa lihat jauh banget perbedaannya dari sebelumnya yang kotor, banyak debu, ada rambut-rambut, bekas makanan menempel sini, terus bekas keringat juga. Tapi sekarang udah bersih, udah seperti baru. Bisa dilihat tanpa debu. Oke,
tadi kita udah melihat bagaimana proses pembersihan dari Corsair K70 yang awalnya banyak debu dan kotoran-kotoran yang menempel dari sisa-sisa makanan serta keringat-keringat yang menempel pada tangan. Sekarang hingga udah bersih seperti baru. Nah, sekian informasi yang bisa aku bagikan ke kalian saat ini. Silahkan komen di bawah dan kasih tahu aku keyword apa yang menjadi andalan kalian selama ini dan bagaimana cara membersihkannya. Oke, jangan lupa di komen. Jika merasa ini bermanfaat, silahkan share sebanyak-banyaknya ke teman-teman kalian agar mereka juga mengetahui cara membersihkan keyboard mekanikal mereka. Dan jangan lupa untuk klik tombol subscribe untuk mendapatkan video-video nggak jelas dari aku selanjutnya. Oke, my name is Kresna. Siap.